Juan Fibro Section 4 like kam sipai kumba khandai hajar tam AA jongka CRPF te jong mekhalia kidon hadu kumba san puar tali A kipus jongka mekhalia tangba sedapek bahai ke video hadu ke bakut ma pej hadu ke bakut namar ba bun napi pimlong eligible re namar ba kipus kibun jong ka UR kategori ban ya ke ST kategori te haba ong UR kategori kemud ba kidei ki bom patshim age relaxation mat ka hat kidim long shispa new po centimeter te ki badai ST kemud ba ki hapshim age relaxation kidei belong shispa san penyo centimeter sajrong mat kasnem kadai ban khamhe ya ka ba kilabu mud ba shim relaxation temud ba ki bala shim age relaxation mud phinum yo rung shu hak ST haka UR kategori te sampai jika video hadu bakut labatai benia ekjinon kam habide kani recruitment for the post of constable technical tradesman and pioneer male and female 2026 in CRPF tangba namta jongka meklia de misal omdon post namta kikentei kenma ka kikentei omdon post remo tang na kamta kishenrang ne to ka date of submission of online application kadai R4 tarik April temut minta khaklem pat plire kane ban submit online tekan mau hadu R4 tarik ter chaneng la long wan submit namta kini post te kelas date pede kade khat khandai tarik jong ubanai mi bu por tang simnai khat khandai tarik mi kadi kelas date te wan up ya kelas date ha masun splihi R4 apply ter te apply no lada piko up apply namta kini post te ngine pe imta kane kade pia apply online kan mau apply online na po ka official website jong ka CRPF hi ang sabu ka link po description te namta kaneru ka kibu be ka post state wise web na ka jong domicile web te sepe kita ki post ru namta kane te namta kane haban apply be ya ka domicile ru ma admit card for any stage of examination will not be sent by post te kin haban download be hapo kane website rec.crpf.gov.in 1 week shitayo shwa ka ter exam ma Teka pil of ski kan pil level 3 arpoi nyo spa ado duf khandai spa dan nyepe entai kita post number of post jongka mekhalia ma te total pro de kade khandai hajar spa nyupsan all India kade kan ni tangba jong mekhalia kadon tang san pho ar tali ki post ma san pho ar tali ki post kama bhama mekhalia kadon tang san pho ar tali ki post te phapek qualification ke jong phi qualify ne am man yo ekta ki kini ki post san pho ar tali ki post total jong baro to ada pentho hangne pai ka brass ban kadon ka wei ka barbar don ar tali na khap snyu boglar rew koblar 2 cook 4 south cook driver don ar phoi tali ki post ka bon hi jong driver hi mali ka wei motor mechanic vehicle pratali mau hadon kam certificate mo ini painter kawai, safai karamchari kawai, tailor kawai, water carrier kawai, washerman, lai, borok rong, san po artali. Tangba kan mau paham namta kini gue, kidon kiba kumkane don kam certificate ITIA, te driver don kam ya ka driving license heavy, kum gini. Te borok jom beklia long san po artali. Tang gini hi, kisan po artali, fila ban apply, yekiwe film la ban apply, ya kipus. San po artali beklia kan the don re telan yang ta kidon sakiner ki post pioneer vacancy for pioneer kane kade all India basis all India kiner fill up and apply te be eligible belong kan ST mason kawai tang kawai mason then be eligible workan ka UR lada phi biang ka hat ber kasnem san tali ka mason electrician lightly long pratali ki post jongka pioneer wing te gini bat kita san po artali bat kini gi post ki batam bilang fila ban apply dan ke age limit mo gibun ha klik age limit ka kelas ro ter tengin separate apa tenam tak age limit nam ta ka driver constable ka kham he snem driver constable ngada penthong ne kan dei khat pra hadu life ars nem pat nam ta kini gi we ki post bere ka dei khat pra hadu ar po pras nem perma driver kham he snem kini gue ki constable ki barbar ke ebro kadai hadu ar pho prasnem te ka date of birth roll adap ai hangne sudah page bha 21 to 27 years as on 1/1/2026 tumut ada pindap life as nembro kadai hadu shitrik mane bani kong arjar pendru ke shemo latam sngi kata kem shimshu
pin hapo ya kata bej ba pin dap hapo ka life asnem deri ban la dap ai fa hapo ka life asnem po mar la plus bat age relaxation te sakan mau pa kini gidi bot adap ayang tu kane ga euro adap ayang tu mut ba hadu shitrek bej jong Januari arja ndru kisema te sa khen ba pil adap nem ya kata kasnem ka ba kil abu kawe do ar prasnem kawe do life ho arsnem mo hapo mderi hejrong kan mau pa kata. Dan in page ka qualification, educational qualification, tabun gede bigi class 10 pass tamba you need certificate or you need experience komputer terma the driver. The driver kade bigi class 10 pass kata telak tibi class 10 pass borok kidon. Then possess heavy transport vehicle driving license and should pass driving test at the time of recruitment. Tekane tegi bala don tegi long eligible bed. Tekane mau balong eligible pla don ke heavy long eligible bed tema kisadon ka driving test beden la ada thok ke exam dan gijing mara ke borok tem sadon saka driving test to katu kibun ki babiang hi ki bala long ban eligible ki biang bai mechanic motor vehicle kanero phila ban de ka class 10 phila ban de ka 12 ru mlele then pide ban de pade ya ka 2 years industrial training institute ITI in mechanic motor vehicle recognized by national or state council for vocational training. ITI la ne nakwe ru kisha mo nakwe or national or state apprenticeship certificate in mechanic motor vehicle trade or 3-year duration from a recognized institution nagano no ka recognized institution rolong ITI rolong nakwe ilong te kitur gi balong eligible te sa apply nam ta ka motor mechanic motor vehicle. For all other tradesmen nam ta kiwi tradesmen manu agi barbar ke cobbler ke itu educational qualification dari class 10 pass mau class 10 pass they must be proficient and work in respective trade. Okay toh kane kimpan remo mdon kam kor mdon kam era cuma must be proficient and work in respective trade active trade kama barbar washerman safai karamsari kam tatar toh mdon kam kor mdon kam selare phila bej pan apply ye gitu ki jing trai te phila ban apply mo te kane gue phila ban apply class 10 pass phila ban apply. Namta ka pioneer wing mason electrician kanebde kaner class 10 pass tangba namta kinebde pidun kami 1 year experience in respective trade pan experience mo namta ka mason electrician but preference will be given to those having certificate. Bopun belum eligible hangne kalau ngoitang kini ka ki barbar ke cobbler ke boglar ku kumta tatang gitu pilong eligible bopun mo maramdon kam certificate na ko age must be proficient tama kemud ba pihak banang kapor balik ya test dan pihak nang buat one tray kumta terter dengan tarai pelak syai kata kelas 10 pass kidon belum kam experience kidon belum kam te pihak apply ya kata pilong eligible mo te kemud ba kini gue batam pilong eligible mo dapat yang ni namta gini cobbler carpenter mdon re ni te tailor bass band pipe band mdon re ta garna mdon re boglar cook dan barbar washerman water carrier kini te pilong iban eligible te sa apply mo la nyai tigwe te pilong eligible nam ta gitu te kindon rugi bakali na ta ka exam center the exam center ke by depend based on the number of candidate te yamta 4 tibre la phinla ban yo shalong ne la phila ban yo shabar ya kata 4 la ban tip te ndre na ta test te la sure ba phinyo besha Guwahati kabajan tam kajongi ke desa Guwahati dan grup center sebe Guwahati pio Amerikong dan kene gue khat-khati bat udat ban idon lai teli te kabajan tam ke desa Guwahati manglape jong beklia kam donre bihar cigat idon Delhi Gujarat Meghalaya amdore Manipur gidon Meghalaya amdore mo Meghalaya amdore te la sure ba pnyo besha Guwahati te tange ka computer based tam ke exam 4 tip harumta will be decided as per the number of candidate qualified in PET PST or as all PET PST unit will be shortlisted for CBT. Kemudian ba pihak ban le shua ya ketika jing mare telah ada pipas dan kita decide lada kibun kita bana Meghalaya kemudian ba pin sayot exam Meghalaya ada kiduna pihak le besha Guwahati kan mau bahaya kata mah ada batai pendia bah des ngap bahaya gitu jing don kam e bro terter ada batai dan PET jing don kam ka PET ki e jing don kam ba ki e babi hapan long ready namta ka driver motor mechanic gardener painter carpenter kini ba thokne phaban mare pendep san kilometer po ap 100 minit
dan nam tai kan the non pose ngam batai re non pose mikhalia dan nam ta ki cook water carrier kini bro phap mare 1.6 khandus pa meter per minute ngathai la ai thrai 1.6 kilometer tamo 1.6 kilometer phap mare per minute desa praktis bhagatu nam ta kini washerman safai karamchari basajan bara om ba ban khuj ai bro tu khap snyu ai bro temta mason electrician 1.6 kilometer under 9 minute kampan kelai gitu te phenla baik ne te long ready nam ta gine mo markine ki post ki david jos tang nam ta ki no misal jong me khalia te shim ye kabu ban pen khre to ka haj sabun hawa kali ngala batai ne ka haj nam ta ba ne to all still tribe candidate of north eastern state kadai shispa san punyo relaxation ma ko shispa san punyo ki kan thei spa sa punyo pansan shispa san punyo to kan mau ha te gitu ki ba cross ya kan ne bade ki rung UR kategori mo ini bom shim relaxation ki badan shispa nyo 4 cm bari kan thei ki badan shispa san punyo cm ki la hapa ka UR kategori kan lada ki biang sakasnem ka hat ka biang te kan hap no ha UR kategori mar ki don ki post UR ro don ki post ST te gini ki bashim kan ne ka shispa san punyo cm mur ki habe ka ST kategori mau kata mo te ki ba biang kasnem ki ba biang ka hat te mut ki hab ba ya ka UR kategori sangat tu ya kata dan computer based test kini long tang ki bala qualify ka jing mare taken point kane they'll have to qualify the CBT the test skill test and medical examination dal adap kita dan have qualify ka computer based test dan adap kata la qualify ka computer based test dan kasaka trade and skill test te kini ki la adap ne ki la don ka syllabus ru hapo ka website sa check tekan ka general intelligence arpsan mark arpsan question arpsan tali sisi mark away general knowledge and general awareness elementary mathematics english and hindi te ka pasma kan long by 20% nam ta jongi st jongi mun ba arpo maka ai nam ba khap skur bun mar bang ya bun tekin tho arpo ka de ka minimum kata te cut off te la bun plat candidate tekan q ya kata kan post kale foro Boroi question ke multiple choice by kan don negative marking la pi bakla pencap minus 0.25 teda kon mau bha banda jubab ya ka batikna amde ban chutik plumar lot na ru stang hadukut tek ya ka bak skode ya bom so tikna re talele pimla re bu la ka bu no persang giwin marba pincha minus makai tenam ta ka trick test bede ka daitang qualifying in nature ma qualifying in nature nakasan phomak phyabanyo la kumno r phomak pancha select nomor ba adap ya ka jumare adap ya ka exam phila po ya ka trick test daitang banang bantip nda phila tip jumot ba ko tang bang qualify da ko 5 phila poi medical poi dokumen phila labiang nasional phila yo te kidon gi jikeli ma kin sukeli nam takinel ne ki pha ep ban le ye kita kata test pokok test ngasai la bun la tip hi so phi apply kam driver di ben puli bha ya ka knowledge pang driving trade kumdo ban handling gi driving parking gi maintenance large heavy vehicle phap puli bha kini phap nang ro ban ayu kumta pang kali kumta tar phap nang motor mechanic ro knowledge pang try la puli te la tip hi bogala playing handling maintenance of bogal tailor sujan cutting stitching athrai pila nang hi tu bakhap ki ba sujan te tip hi te gi hab nang gi ne kin kali bat ki pha ro hang tu ma cobbler having knowledge of distress polishing of shoes ne ban pen khu duty ban su duty kumta ter cutting of leather repair kumta dala pidon kasap pila ban apply carpenter ka jong mekhliam don posre na bataira dan painter dan pose gardener don way mali the knowledge of plantation tungjing tu maintenance of plants knowledge of seed under season umta terter have don have polish mengta brass band knowledge of playing brass and band instrument kin dichpang music kitu gibadon ke latip cooking kiro latip chapati rice vegetable umtu water carrier raum washing utensil raum kneading of water making chapatis about 100 man and cutting of vegetable oh hablang ikene water carrier barbar betul aktif cups new washerman washing of clothes ironing of kaki hab sajan hab istri hab lek gay safai kamar mencari kena ada sweeping of floor open area and cleaning of toilet bathroom tata kin sapa pia phi ban le advan size kali mason knowledge of masonry work handling tool mixing of cement tata kumta
tes kan mau baik tu tegi dokumen tilong mai kumju hi kumbaman kapor te kamin ke debe kelas 10 marksheet kincim be kelas 10 marksheet la pdf na debe e kempej re kabiang kasnem pe kelas 10 marksheet indon kam ka domisal tekan mau banda apply ka domisal dan permanent resident certificate PRC kawe ni ne fill up apply domisal certificate na da PRC dan katus defing utum no kamera undertaking don kamera caste certificate shotribe kan mau dan kemudian kam relaxation sadam lo dia katuro kawe ka wish to avail relaxation height chest measurement pihak don kam yang kawe form kadon driving license kita will apply post of driver ITI certificate experience certificate of candidate who have applied for the post of city motor mechanic intater tabun napi pimlong eligible re ban apply ni ki post mau la da pim dere ki UR category nah priority kemudian you bang UR category pej bahang ni post mau baik ST kategori post jong beklia tentang reu sao shipo koi ka like hat sao nang cook bogler motor mechanic bat driver kidon ki post jong ka ST kategori te ha ka UR kategori bro kide UR kategori lot te ha ba ong UR kategori mut ka hat ke jong pi ke de belong 170 cm kasnem ka jong pi ke de belong la de driver ke de belong R punyo shapo bat lara de jong ka kini wi post bede pidi bende R polai shapo kata pihak pakai UR kategori pinlong eligible nam ta kini post UR lanyang ta pinlong eligible re pinlong eligible le kini post ST berentang kini WR lai sao tang sao tali je post te fill up na apply tang nam ta kini lada ka hat ke jong pi ka don shispa ndrupo lane shispa sanpo nyo te kemut ba bun na pi pimlong eligible re lada piduna ka haj berkas nem pala he te pi na apply tang gini ki post khendet tali te tang kan nei flash bun